Göğe bakmıyorum artık. Hiç merak etmiyorum güneş tutulmasını. Bulutlar şimdi neye benziyor? Pamuk tarlasındaki tavşanlara mı? Yelesi rüzgarlı kıssaklara mı? Yalandıkça şekli bozulan kedilere mi yoksa? Oysa çocukluğumda isim verirdim bulutlara. Tom Sawyer mesela. Mesela Heidi, Pollyanna. Bak bak, burnu uzadı şunun. Kesin Pinokyo. Ama bulutlar hiç yalan söyler mi çocuklara? Göğe bakmıyorum artık. Yıldızlar ünlü değil ki eskisi gibi. Kim arıyor geceleri küçük ayı takım yıldızını? Kimin umurunda ay dedenin yüzündeki ifade? Gecenin bir vakti çınlayan baykuş çığlığını gizemli bir şarkının girişi zanneden kaç çocuk kaldı ki geride? Şehir ışıklarınca silinmelerinden çok önce zihnimizden kim sildi güzelim yıldızları? Eskimiş düşlerimizi kırpıp hangi ara savurdular denize? Hangi ara bir martının midesine indi dirençli umutlarımız? Yani biz hayat yolunda gittik, gittik, gittik. Gittik de bir arpa boyu bile ilerleyemedik mi sence de? Göğe bakmıyorum artık. Yaş aldıkça sündü merakım. Üst üste dolandıkça incelen renkli iplikler gibi zavallı bir yumak kaldı elimde. Gevşek. Ha çözüldü ha çözülecek. Gece göğünde parlayıveren esrarengiz ışıkları UFO sanmıyorum artık mesela. Sıra dışı bir doğa olayı bu diyorum en fazla. Hiçbir şey öğrenmedim oysa. Çocuklardan daha fazla bilmediği halde bilgiçlik taslıya taslıya kendi yalanına aldanan bir yetişkin müsveddesiyim olsa olsa. Zihnimde çocukluğumun renkli birkaç imgesi kalmış. Cam kırığı gibi batmışlar derin bir yerlerime. Milliyet çocuk mesela, çizgi romanlar sonra, Zagor, Asterix, Mandrake, Zembla. Okul dönüşü, içine soğan kavurması doldurup yediğim yarım ekmek ve onu yerken okuduğum uzay yolu romanları. Işınla bizi Scotty. İşin fenası, Mr. Spock asla inanmazdı bu hale düşeceğime. Göğe bakmıyorum artık. Allah'ın mavi gök tuvaline beyaz bulutlarla tablolar nakşettiğine inanmayı ne çok isterdim oysa. Ne çok isterdim kanmayı iyilerin hep kazandığı martavalına. Kedilerle köpeklerin mutlu olduğu, çocukların sevgiye doyduğu, Adem oğullarıyla kızlarının her türlü saadete kavuştuğu bir hayatın mümkün olduğuna inanmayı, kanmayı, paranın insan gözünde Allah'tan bile kıymetli olduğunu hiçbir zaman anlamamayı. Göğe bakmıyorum artık. Nazire de yapmıyorum şaire. Şöyle sanmayın. Ey Turgut Uyar, bu sözlerim size. Hayır, hayır. Göğe bakmıyorum sadece. Otobüs beklemek gibi, karşıdan karşıya geçmek gibi, haftada bir iki saçlarımı taramak, sigara içmek, düşünmek, nefes almaktan bile üşenmek gibi. Arada
da türkü mırıldanmak gibi belki. Sıradan bir eylem halinde bakıyorum yere, asfalta, kaldırımlara, kaderime, kaderlerimize. Göğe bakmıyorum artık. Annemin büyük olsun ki seneye de giyersin deyip omzuma örttüğü hayaller dar geliyor nicedir. Sevgilim bana sevginin bir ev ve bir arabaya ve pek pahalı mobilyalara satılabileceğini öğrettiği gün mü büyüdüm bilmem. Belki de bir diğerinin sen zannettiğin kişi değilsin sözüyle yaşlandım bir gecede. Oysa kim olduğumu biliyordum ben. Yaşıtlarım sokakta saklambaç oynarken, borcunuzu ödemeden size zırnık yok diyen mahalle bakkalının gözünden görmüştüm kendimi. 7 yaşımdı. Nasıl da ezik, nasıl da utanmış, nasıl da ağlamaklı, tekmelenmiş bir kedi yavrusu gibi. Sana ya kuyruğundaki onlarca mahalleli benimle aynı fikirde olmalılar ki, kapıdan süklüm püklüm çıktığım sıra teselli edercesine omzumu pışpışlamıştı biri. Ne acı ki deva değildi bu. Yıllar sonra bile yerinde kalan yetersiz bir yara bandıydı belki. Göğe bakmıyorum artık. Gök bana bakıyor mu? Ondan da emin değilim. Birkaç isteksiz sevişme, birkaç saatlik huzursuz uyku, aylarca çalışıp da alamadığın maaş, yazdığın birkaç şiir ve mırıldandığın birkaç şarkı, peşinden gelmeyecek bütün şeyler. Hayat bu işte. Lekeli gözlerinle göğü kirletmeye gerek var mı?